paja lero pa 8 June chaka chimene cha 2026 ndi tsiku limene amalawi amayembekezera kulandira abale ndi alongo amene achoka ku dziko la South Africa voluntary after ndikuti aboma la Malawi atatumiza basi zimene zimakatenga anthu amene akuchokera ku Mosel Bay chaku Western Cape uko ku dziko limene la South Africa posatira tawa xenophobic attack imene nzika ziko South Africa zikuchitira nzika za maiko ena nkhani zake ambiri tikutsatira bwino nawo chimene chachitika nchona kuti basi zimenezi zakanikatu kufika ku dziko la Malawi tsiku la lero pa 8 May chaka chimene cha 2026 ndipo pamene tikuyankhula pano basi zimenezi ndikuti zayima patete ndikuti anthu amene agona pano patete dziko la Mozambique inabe kumafunsa kuti chachitika chenchen ndi chani pachika ma breakdown ndithu makosana china chonse chikuona kuti chili bwinobwino kutengeranso imene nkhanizo zikubwerera mano akuti chimene chinavuta ndichonena kuti magayi amene anafika pa boda ya Nyamapanda mochedwa kwambiri ndeti mazokale kuti boda ya Nyamapanda ndi ku Zimbabwe kumeneko ndi akuti makafika panepo mochedwa ndi kuti ambe ma clearance chane zina ndi zina zikuona kuti zinatengera nthawi ndi potengeranso kuti uchoke pa Nyamapanda ukaponde pa Mwanza boda sentunda so masewera ndi mtunda otali kwambiri zikuona kuti after so ndi kuti anthu atopa ndi zina zotero nchifukwa atafika pamenepo patete nangoti tigone ndi kuti zapitiriza ulendo mawa ndi pakuyembekezeka zona kuti anthu amene azikafika pa Mwanza boda ndi kuti chama 7 mamawa mawaketo wa tsiku limene la pa 9 June chaka chimene cha 2026 ledo nkusu lake ambiri tulitsata bwino kuti akafika kumeneko ndi kuti kupita Kamuzu Stadium kumeneno aboma akonzeso logistics ena ndi ena kuti magayi amene akale akubwerera kumene amachokera ku dziko la Malawi nkhani zake nimene zikuyendera of course Pascal Zulu uja amayankhulira nthambi ya immigration anasemikiza zona kuti magayi amene agona patete ndipo akuyembekeza zoti pa chipata cha Mwanza boda azifikapo around 7 mamawa imene nkhani zake zikuyendera ndipo paja tikatsatira bwinobwino makosana amene ananyamukatu pa 6 June chaka chimene cha 2026 chokera kumeneko ku Mosel Bay ku Western Cape uko imene nkhani zake zikuyendera of course kumeneko dziko la South Africa ambiri tikutsatira bwino makamaka situation imene ili pa ground zinthu sizilibe bwino zinthu zafika poyipa ngakhalenso kuti wadzi kumene South Africa Cyril Ramaphosa dzulo anayankhulapo makapa zimene magayi amene akumazichita kuti ma vigilantes akumachita apha anthu kuwatema onongera ma business kuwabera ndi after ndi kuti magayi amene atamaliza kuba m'mashopu mu ndi kuti ambano kulowa m'makwalala amene anthu timakhala ndi kuti kumakhala anthu kutemedwa kumene kuberedwa zinthu chani zankulono umbava uja osakhala bwino pulano mwina akakubera ndikusiya usakuvulaza bola komano anthu amene wazimaya kumachita kumapizizira kumakutema munthu anthu ambiri ndithu tsiku la lero avulazidwa makamaka kuja kwa tsiku la lero ena ndithu avulazidwa malonso osiyanasiyana makamaka m'malocation of course ambiri amayembekeza zonoti zoyankhula za president amene Cyril Ramaphosa mwina agwisa ntchito state machinery kupanga crackdown magayi amene wanazikuona kuti president amene ni mbuzi kwambiri ya munthu palibe cha nzeru chomwe akuyankhulako choti mwina nkupanga convince kapena kuti tekuteteza maufulu anthu pano zimene akuchita magayi amene wachinatutula ndi zina zotero akuoneka kuti mtsogoleri amene akugwirizana nazo zimenezo ndi mmene nkhani zake zilili pa ground sipali bwino kukhala kumene ku dziko la South Africa padakali pano pande kuti ndi gambo chifukwa anthu ambiri ena akumafunisisa zoti atabwerera panonso ena akumazakanika kumazalingalira kawiri katatu potengeranso ndi mmene situation ili pa ground kumudzi ku Malawi paja ma opportunities ndochepa kwambiri chifukwa nthawi zina anthu amangotenga risk kuti zionekezo ndi zomwezo mmene nkhani zake zikuyendera magayi amene akupanga zionesero zimene zachina machi khale loli naiso kuzungulira takuonanso ka footage kamene kakwenda pasikini pa topo ndi kuti nkhani zake ndi zimenezo ntchito imene apeza magayi amene ndi kuti ndi imene akudikira kuti pa 30 June kuti azakwangule zonse ndi zinthu zoti zakhala motani pano nkhani zake ndi zosakhala bwino ena ali willing kumabwerera kumudzi pano mwina alibere atupogwira ena anathawa makwalala amene amakhala umojani ndi umene wopaja ndi kuti ndi udindo wa boma la Malawi kuti nesese zonena kuti amene ali willing maso amene akuoneka kuti pinchika kwambiri awathandize azibwerera kumudzi atetezeketu apulumutsidwe ndi tikhala tikuona kuti aboma akhala akuyendesa motani nkhani imeneyi ponse paja mbuyo mwana zayankhulapo zonena kuti chiwerengero cha anthu amene akukhuzidwa kuti atindidwa kwambiri afunika zomabwerera kumudzi chankazana kuti ndi 2030 kapena 2030 ndi amene data yomwe aboma anali nayo potengera ndi imene ayankhula mbuyo komanso kubomako ofuna osayiwalira azibale athu aja amene akukhalako ndera paja magayi amene wawo achina lusi aja anapita
kumene kuja pakanthawi ndi afunika thandizo kuti asamusidwe kumeneko azibwerera ku Malawi. Ndi ma decisions akamapangidwa kumeneko osayiwalira makosana amene aja naso nkumazadabwa kuti achina Lucy ndi ati ayi ndithu makosana tikatsala bwinobwino. Nthawi imeneja pamene aboma anatumiza basi ziwiri zimenezi aliso gulu la anthu ena ake ameneno amachokera ku Diamond komanso Gansby. Anthu aja ankakhala mu chechi aja pamene nthawi inaka ankasadandaula achina Lucywo kuti chechi pamene amakhalapo ndi kuti no ndalama zimene zinasungidwa za mpingo pamenepo ndi kuti anagwiritsa ntchito kukagulira zakudya mpaka na zakudya kutha choka pamenepo ndi kuti azungu pa chechi pamenepo kuyambatu kusonkha limodzi after ndi ataona kuti zinthu zafika poyipa kwambiri pameneno azungu amenewo ankalumikizana ndi dziko la South Africa. Dziko la South Africa anatumiza basi zitatu zina zake zinali folo zimenezo itha kunaso footage yake imene ikuyenda pa sikini pa topo ndi basi imenezo ndi zimene zinanyamula anthu amene achina Lucy ulendo nawo tokuapitisa kulindera repatriation center ku Krugersdorp ku Gauteng kumene anapita magazi amene akuyembekeza zona kuti kandati ndi adziko kumene South Africa aboma la dziko la South Africa ndi kuti kandi aboma la dziko la Malawi amene apange facilitate kuti magazi amene azibwerera kumudzi ku Malawi nekoko ndi kuti angodikirira kuti khale normal verifications ama documentation kuchoka pamenepo ndi kuti no ngatenaso angatoleredwe madera osiyanasiyana kuti mwina azakhala kunyamukira limodzi kumabwerera ku Malawi imene nkhani zake zikuyendera zosakhala bwino kwa ino ake sikuli bwino makamaka kudziko kumene South Africa anthu ambiri tikukhala mwacheucheu zinthu sizikuyenda anthu akuvulazidwa ena akuphedwa kumene zonsezi nkhani yake yofuna ndithu kusaka nsipo bwinobwino limwene mwake moyo utha kusintha. So nkhani ndi imeneyo aboma ndithu azibale athu amenewo akufunika kuonesesa zona kuti anyamuka kumeneko makamaka pozindikira kuti anthu amenewo alirede angodikirira kuti no basi zikatumizidwa kandi tumutumiza ndino aboma anthu amenewo atengedwe azikhala akubwerera kumudzi ku Malawi. Of course chakumadzulo komweko makamaka pa boda ya Mwanza panafika sotu basi pamenepo basi zimenezo ndi kuti nzamatawazi komanso munololama ande zinezo ti zakoma nzikato za dziko la Malawi zikubwerera kumudzi potawa ziwawa zimenezi pano chimene chinapasa chedu kwambiri mbasi zimenezo ambiri ndi kuti no anali azimayi komanso ana ngati munali abambo ndi kuti anali ochepa kwambiri no anthu amene wawo anagwiritsa ntchito initiative yawo anagwiritsa ntchito ma transport yawo polipirato basi zimenezi enanso mwina amaona kuti poti adikire ma process aboma ndi imene situation yawo ili pa ground angona zoti ngati moyo wapezeka ndiyoti kuli bwino kumabwerera kumudzi ku Malawi komano ziona kuti anthu amene makamaka amayi ndi ana amene abwera kumeneko azimunawo kapena kuti abambo ambiri ndi kuti asala kudziko kumene South Africa mwina after ataona ma situation amene alili angoti ayi basi golani peyo tikhabe tikuthamangathamanga ngati kuthamangisana tizithamangisanabe mpaka kuzafika pa tsiku limenelo pa 30 June kuti tikha tikuona kuti zizayenda motani. Ene zake ni ma opportunities ndi amene akuchititsa zonsezi chifukwa amene situation ilili tukakamira kumeneko kukakamira kuti nangati panga bwanji pa ground iso kumudzi ndi kunauma ndi ma opportunities aliko ndochepa kwambiri ndi imene nkhani zake zikuyendera. Of course ena ndi aja mbuyomo ankanena zona kuti anthu amene apite kudziko kumene la Malawi chokata kudziko la South Africa anthu amene ndi kuti aboma akaonesesa zoti pati patapezeka mwayi awapase kangachepe kena kake kuti mwina akhale akuthamanga pa ground ndi chonga choti asakhalenso ndi maganizo omabwerera ku dziko limeneli la South Africa ndi imene nkhani zake zimayendera. Tinaona nkuluja pa CHRR Michael Kaiyasa amene ankabwera ndi maganizo ngati amene osiyana nakhwacha maganizo amenewa ponena kuti boma silingakwanise kupanga zinthu ngati zimenezi imene nkhani zake zimayendera. So imene zili apa pempho lalikulu makamaka kubomako ndionesesa kuti mwathandiza amene akufunisisa atabwerera maso kwa magayi amene tili ku dziko limene la South Africa. SB Brothers Watch pamene m'bale wina wake zamuvuta tithamangiraneni thandizane imene nkhani zake zikuyendera salekererane wina tikamva kuti zamuvuta tithamangire muthandiza ameneyo ngati pali pothekera kulumikizana ndi authorities tiyeni titero imene nkhani zake zikuyendera zikatero zitha kuthandiza. Tero Malawi timadziwika ndi nkhani zachikondi tiyeni tithamangirane wina zikamuvuta kumeneko imene nkhani zake nimene zikuyendera sizoti muli maganizo pa nkhani imene ngati maganizo alipo fotokozani comment section mulimekezanso maganizo anzathu.